Airbus a Met Caerdydd wedi ennill ar y penwythnos agoriadol. Gobeithio parhau a'r record berffaith heddiw. Pas wych gan Palmer at Pierce ar y cynnig cynta. Braidd yn wyllt, heibio'r postyn gan Pierce oedd hi'n gyfle gwirioneddol i'r tîm cartre. Palmer a Pierce yn cyfuno. Y ddau wedi chwarae mae Airbus ers blynyddoedd bellach yn hen benne yma am Rychdyn. Pierce i fyny amdani, ond y bêl yn syrthio i Met Caerdydd. Payne yn gry, a dyma Ryan Reynolds ar ymyl y cwrt. Reynolds yn tanio'r ei droed chwith ac yn sgorio gôl hyfryd i Met Caerdydd. Nid y tro cyntaf i Ryan Reynolds sgorio gôl anhygoel o di allan y cwrt. Mae'r myfyrwyr ar y blaen wedi 22 o funudau. Cicrydd gan Reynolds a'n elytig at y dynion mawr. Y peniad at Payne. Payne! Heibio'r postyn. Yr hyder yn uchel gan Jasper Payne ar ôl sgorio hat-trick ar y penwythnos agoriadol. Tair yn erbyn Triffynon. Methu taro'r nod yn fanna. Cicrydd uchel. Payne fyny amdani. Reynolds yn gryd, yma Jasper Payne. Payne cyffyrddiad lle at Ffwmpa Mwandwe. Mwandwe at Sam Jones. Jones ar draws wyneb y gôl. Cyffyrddiad lle oedd ei angen. Ergit a croesio, dwi ddim yn siŵr be oedd hi. Oedd y syniad yn dda beth bynnag. Tybed fydd y Payne di gallu taflu hun ar draws y gôl yma. Jordan Evans. At McManus, y croesiad yn un da, peniad lawr. At Mason Blackwell Jones. Y cyfle dal yno i Airbus. Cook. Mae'n arbediad ar y postyn agosa gan Aaron Davies. Caden Cook. A cyfle gorau Airbus yn yr ail hanner yma. Gornel Jordan Evans, chwipio'r bêl i fewn at yr cwrt bach. Mason Blackwell Jones ar ei droed chwith. Yn cael ei gwiro allan. Ac yna'r ergyd ar y foli gan Nathan Williams. Unwaith eto mae Met Caerdydd yn dianc. Mi nath Williams yn dda i gadw honna lawr ar arbediad yn un safonol gan Aaron Davies. Jordan Evans, mae'n nghanol popeth i Airbus, o sy'n rheoli yng nghanol cae. Sean Moscrop. Dyma Caden Cook. Cook, trio creu chydig o le, yn tanio, rhy agos at y golwr. Ond mae Airbus yn bygwth. Maen nhw'n curo ar y drws, ond mae Aaron Davies yn aros yn gadarn ar hyn o bryd. Cicrydd Met Caerdydd, Ryan Reynolds i fewn i'r cwrt, a'n elytig at Sam Jones. McManus trio gwarchod hon allan, mae Ffwmpa Mwandwe wedi cadw i'r dir y chwarae. Y bêl gan Wildig ar draws gôl a Jasper Payne yn sicrhau'r triphwynt i Met Caerdydd yn y munudau ola. Pedwaredd gôl Jasper Payne mewn 2 gêm. Mi nath Mwandwe'n dda i gadw'r bêl ar dir y chwarae. Payne ar flaenau draed. Mae'n 2-0 i'r ymwelwyr. Airbus dim, Met Caerdydd 2.